Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. NSCN GPRN K General Retired Niki Sumi aji media khan ke Central Sorkar pra Free Movement Regime India aro Myanmar laga border te fencing hali dibole laga propose kuri na thaka opor koise. Naga manu tu ketia bi FMR tu implement kuribole na dibole lage. Border fencing na kuribole awaz uthabole tu Naga manu sob public, political parties, factions sob ek saath thakibole lage. Aro etu tu Naga manu hi faisla lobole lage. Niki koise, Naga manu sob eke logote khara thakise koile kun bi eku kuribole naparibo. Tai aro koise, Naga manu tu India aro Myanmar duita side te bishi ase, aro center pra Naga manu ke huda hudi na kuri kena fencing uthabole naparibo, aro Naga manu aro tai laga mati bhag kuribo koa tu ketia bi Naga manu tu namanibo koise. Naga manu etu mamla khilaf kuri thakile bi center pra fencing uthaise koile ki step lobo koi kena hudia homoi Niki koise, tai khan hi fencing uthabo koile uthabole paribo, hoile bi tai laga bhabana te Naga manu tu eku loss nahobo nishina ase koise. Nagaland laga age te thaka Director General of Police T John Longkumer ke state laga Election Commissioner appoint kuri dise. Nagaland sorkar laga Additional Secretary T Nchumbemo Odyuo pra official notification ekta notification te koise, retired DGP Longkumer ke state laga Election Commissioner appoint kuri dise 5 sal nimite, nohoile tai 65 sal nahua tak. Notification dia laga tarik pra tai laga position tu loa shuru hobo koi kena janai dise. Dimapur pra students duita aro Tuensang pra teacher ekjon January 29 te New Delhi jai kena Prime Minister Modi laga Pariksha Pe Charcha 2024 attend kurishe. PM pra school students khan logote kotha kurishe. Etu laga event 7th edition te aro yate pra students kun exam karne tayari kuri ase, tai khan ke ekta stress free environment dibole nimite loishe. Nagaland School Education laga post hisab te event attend kuria khan Livingstone Foundation International School te puria class 11 Rakuvi Savio Roko, PM Shri Kendriya Vidyalaya laga class 11 student Anguto Sumi aro Tuensang Government Higher Secondary School laga PGT Kenileu Siokre thakishe. Modi pra janaishe country laga jaga alag alag pra 4000 students aro teachers khan attend kurishe. Lotha Football Championship edition laga last quarter finals Monday te local ground Wokha pra khilishe. Third quarter finals te Titans 11 pra Vipers FC ke 4-3 penalty shootout pra harai dishe. Match tu 1-1 draw hua piche te Vipers khan 5th minute te Suben Nguli pra penalty box bahar pra goal dhalishe. Kintu Titans khan second half 80th minute te equalizer dishe. Etu piche last quarter final match te Friends Club pra Airfield Football Club ke 1-0 pra harai kena semi finals punchise. Zuben pra Friends Club karne 10th minute te score kurishe. Etu homoi football khel ke respect dibole karne NRSA aro ERSA laga team khan age din te jhamela hua pra suspend hua piche te bi team management aro khilari khan ground te ahi kena phool exchange kurishe match laga age te. Last quarter finals te School Education laga retired Joint Director aro former Congress candidate 38 AC Woben Tungoi match patron thakishe. January 30 te Yimkhiung Ari Hako Chumukedima khan tai khan laga 50 years Golden Jubilee manaishe. Program laga special guest PWD Housing aro Mechanical laga Minister P Pashang Mongba Chang kotha kuri thaka homoi koishe Eastern Naga manu tai khan laga leaders appreciate kuribole najane. Etu nimite downfall dikhe koishe. Tai pra Yimkhiung community ke bhal hoi kena bhal dusra community khan ke bi dikhabole encourage kurishe. Aibi etu laga details sabo. Development of Chumukedima town, expansion of Chumukedima town, Yimkhiung people are our co-partners. That I can very proudly say. Ami enika bhabna ase de. Aji apuni khan enika 50, 60 years struggle kuri kene aha. Naga manu 16 tribes thaka te sob jati ahi kena thaki jaise. Titiao dusra khan bi bhal ase. Hoile Yimkhiung manu tu bisi tough aro hard working, very sincere, very honest. That is what I have found out. Apni khan laga asli main land, main country te moi bisi bera nai, itya bi. Ekta duita jaga te jaise. Apni khan kinika thaki ase, tate phini, Noklak te, Shamator te, Kiphire te, ami dikhi kena ase. Aro apuni khan iman dur pra hoile bi yate 1-2 minute laga travel nishina ahi kene ako iphini bi comfortably bohi thaka. How good it is. Aji ami khan 58th year Golden Jubilee celebrate kuri ase. Ami khan laga theme te thaka nishina, Jubilee is about honoring the glorious past, celebrating the golden present, and envisioning the promising future. Aji laga din nishina, today is the day and the time to remember the pioneers, to acknowledge the former leaders and the present leaders, for which takan thaka nai koile toh, aji ami khan Golden Jubilee enaka celebrate kuribole pari thaka nai. Age te koi kena kahani koi aise. Ami khan Yimkhiung Union Chumukedima te shuru hua toh duijon tinjon manu para shuru hoise koise. Hoile bi aji toh manu iman jon ase. First te thaka time te tinta charta household thakise. Hoile bi aji more than 500 household ami khan Yimkhiung Union Chumukedima te thaka toh, utu toh Isor laga ashirwad nohoi, Isor laga blessings nohoi. Ami khan Tuensang te thaka manu khan, Shamator te thaka manu khan laga ma baba toh ami khan yate Chumukedima Union, Yimkhiung Union thaka toh ami khan takan laga ma baba toh apni khan ase de. Why? Ami khan yate bohi kena ekta 50 years hoise. Nagas logote, Bureaucrats khan logote, each and every tribe, Naga 16, 17 tribes logote yate bohi kena ahi ase. So, takan ami khan bi sai ase de, ami khan laga khandan ghor manu khan, Tuensang Valley laga Shamator khan pra. Ami khan ki expect kuri ase. So, we should be the example. We should have to sort out good example to our community, for our people. Ami khan toh ekta example hobo lage de. Ami khan leaders khan logote, ami khan laga manu khan, especially ami ENPO laga manu khan ki koi ase, Eastern manu khan ki. Ami khan, we don't know how to appreciate each other. We don't know how to appreciate the leaders. Ami khan laga utu ekta negligence ekta ase. Aji utu pra, ami khan laga society to age najai de. Leaders khan bi ekta taki encouragement, ekta taki appreciation kotha hoise koile emotionally leader ekta bi tai ekta khushi pai kena society te tar full sacrifice kuri jai de. Hoile bi ami khan logote lack of appreciation thaka pra ami khan aji moikhan laga downfall kuri ekta dikhi ase. Ami khan logote suku chola bache, jealousy, hatred to ami khan logote utu ase de. Ekta olop bhal leader olai ase. Ekta olop bhal sociable person olai ase. Ekta olop bhal capable manu olai ase koile to ami khan tar laga bhal nasai. Tar laga biya tu sai de. Biya tu sai kena utu biya tu ni gossip kuri thaki. At least ekta individual, ekta leader ki atta quality biya thakile duita quality to bhal thakibo. Ami khan utu quality sai na nasai, bhal quality to. We should learn from them. We should adapt. Ena hoile ami khan age jabo paribo. Etia moikhan khata break eta loi na, apni khan sai thakibi. Hey, I have been looking for you both. What are you doing? Hey, Ikra. Well, Max and I have joined a no drugs campaign. So we are putting posters in the school. Oh, that sounds interesting. We have even created our slogan, "Spread hugs and not drugs." Isn't that cool? Do you know what are the different kind of substances, drugs that people consume? Like alcohol and cigarettes, also heroin, ecstasy. Substance abuse refers to the harmful or hazardous use of psychoactive substances, including alcohol and illicit drugs. The substances that are banned have a much stronger detrimental impact on our bodies, far stronger than alcohol or cigarettes. Max, do you know what does the law say about substance abuse? Yes, the No Drugs campaign head said that legal age in India for drinking is different for different states, ranges between 18 to 25 years. Okay. And for smoking, the legal age is 18. However, smoking in public places is not allowed. Oh, I see. And what about drugs? It is an illegal activity and banned all over the country. Well, I'm glad it's banned. Sia, I wonder why people even consume drugs or alcohol. Even I wonder why. Shall we ask the head of the Say No to Drugs campaign? He's visiting our school today. Oh, yes, let's do that. Substances such as drugs and alcohol give a euphoric sensation that can lead to a better mood, feeling happy, excited, and relieved. But this is just momentary. There are lows too: headaches, nausea, memory issues, poor judgment, and more. And they can severely affect your health. Oh, so this means that there are highs and lows of substances. Highs cause temporary feelings of happiness. Lows lead to physical, social, emotional issues and poor academic life. Welcome back. Tripura laga Sports and Youth Affairs Minister Tinku Roy pra janaise ki tai khan February mohina te North East Youth Festival laga 7th edition aro Khelo India University Games host kuribole ase. Civil Secretariat pra media persons khan ke minister pra koise main events sob Agartala te thaka Children's Park pra lobo aro inaugural event tu February 26 te Swami Vivekananda Maidan pra lobole ase. Rabindra Bhavan, Sugandha Academy, Mukta Dhara Auditorium, Nazrul Kalakshetra aro NSRCC te bi events kunba lobole ase. 800 laga opor delegates ahibole akha ase aro Khelo India University Games nimite 16 teams part lobole ase koise. খুশি হবেন আজকে আপনাদেরকে যে আমন্ত্রণ জানানো হয়েছে। ঠিক আছে। আমরা 17 এবং 19 তারিখ, 17, 18, 19 ফেব্রুয়ারি, এই 3 দিন আমাদের ত্রিপুরাতে ইউনিভার্সিটি গেমস, অর্থাৎ 16টা ইউনিভার্সিটি নিয়ে একটা গেমস হচ্ছে, যেটা নর্থ ইস্টে হবে, আসামে মূলত গুয়াহাটিতে হচ্ছে। তার একটা ক্যাটাগরি, শুধু যোগাটা আমাদের ত্রিপুরাতে হচ্ছে। তো ত্রিপুরাতে যে ইউনিভার্সিটি গেমটা হবে খেলো ইন্ডিয়ার অধীনে, এটার আয়োজক আমরা ত্রিপুরা স্পোর্টস দপ্তর, আমাদের ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটি যৌথ, ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটির সহযোগিতায় রয়েছে। যেহেতু ইউনিভার্সিটি গেম মূলত ইউনিভার্সিটিতেই হয়তো হওয়ার কথা ছিল, সেটা ইনফ্রাস্ট্রাকচার যেহেতু আমাদের এখানে রয়েছে, তার জন্য এখানেই হচ্ছে সেটা। তো এটা আমাদের যুব কল্যাণ ক্রীড়া দপ্তরের অধীনে এখানে আয়োজন করা হবে। 16টা ইউনিভার্সিটির থেকে আটটা ইউনিভার্সিটি পুরুষদের দল আসবে, আর আটটা ইউনিভার্সিটি মহিলাদের দল আসবে। মূলত সারা দেশ থেকেই তারা আসছে এবং প্রায় 160 জনের মতো যারা এখানে আসবেন, সঙ্গে তাদের কোচরা থাকবে, ম্যানেজাররা থাকবে। তারা 3 দিন থাকবেন এখানে এবং বিভিন্ন, এই যোগার পরবর্তীতে আমাদের রাজ্যের বিভিন্ন টুরিস্ট যে প্লেসগুলো রয়েছে সেগুলো ঘুরবেন। তো আমাদের এখানে দপ্তর থেকে তাদের থাকার ব্যবস্থা করা হয়েছে। আমাদের হোটেলগুলোতে, এখানে যে হোটেল রয়েছে পোলো টাওয়ার বা অন্যান্য হোটেল, পাশাপাশি যারা আমাদের ভগৎ সিং রয়েছে, ত্রিপুরা ইউনিভার্সিটিতে গেস্ট হাউস রয়েছে, এগুলোতে মিলিয়ে, সবগুলো মিলিয়ে তারা থাকবেন। এটা একটা হলো। আর একটা হচ্ছে যে আমাদের নর্থ ইস্ট ফেস্টিভ্যালও হবে, যুব উৎসবটা ত্রিপুরাতে হবে, সেটা হবে 26, 27, 28, 29। এটা হবে এবার নর্থ ইস্টে, আমাদের আগরতলাতে হবে। সেটাও আমাদের ওপেনিং সেরেমনি হবে আমাদের রবীন্দ্র ভবন প্রাঙ্গণে। বাকিগুলো সবগুলো হল যেগুলো রয়েছে, নজরুল কলাক্ষেত্র, আমাদের মুক্তধারা, সেগুলোতে হবে। পাশাপাশি ক্লোজিং সেরেমনিটা আস্তাবল ময়দানে, বিবেকানন্দ ময়দানে সেটা অনুষ্ঠিত হবে। সেটা পরবর্তী সময়ে আমরা পুরো ডিটেলস আপনাদেরকে জানিয়ে দেবো। 800 থেকে 1000 প্রতিনিধি সেখানে আসতে পারে, এরকম একটা সম্ভাবনা রয়েছে। তো আমরা চাইবো সেটাকেও যেন খুব সুন্দরভাবে উপস্থাপনা করা যায়, সেখানে আমাদের রাজ্যের কৃষ্টি সংস্কৃতি আছে সেগুলোকে তুলে ধরা এবং বড় কোনো সেলিব্রিটিকে নিয়ে আসা এবং যে সমস্ত সারা দেশে যেভাবে হয় যুব উৎসব, সেগুলোকে লোকসঙ্গীত, লোকনৃত্য, নাটক, rock band, guitar, মাটির তৈরি জিনিস সামগ্রী, এগুলো অঙ্কন, ছবি তোলা, প্রদর্শনীও থাকবে। মার্শাল আর্ট, প্রত্যেকটি রাজ্যের বিশেষ লোকনৃত্য, যোগাসন, নৌকা দৌড়, অ্যাডভেঞ্চার, চিরাচরিত খাবার প্রদর্শন, হাতে তৈরি বাঁশ বেতের জিনিস, এগুলো নিয়েই যুব উৎসব হবে নর্থ ইস্টে। তো সেটা হবে আমাদের, একটু আপনাদেরকে আমরা বলবো আবার 26 থেকে 29। আর যেটা 17 থেকে আমাদের এখন যেটা হবে 19, এটার জন্য আপনাদের সহযোগিতা চাই। আপনারাও থাকবেন, প্রচার প্রসারে আপনারা সহযোগিতা করবেন এবং আমরা চাই যে আমাদের রাজ্যের নাম উজ্জ্বল হোক, আমরা যেন সেটা ভালোভাবে করতে পারি আপনাদের সহযোগিতা। Etia karne iman ase aro sai thakibi Hornbill TV.